Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj luaj tshuaj yij na. Hnub no ces coj tus tub thiab tus ntxhais tuaj nrog kuv luaj tshuaj yij na. Peb noj su, peb noj su ces wb ib niam ntxhais ces tso diav na. Ua cas na, peb noj, tsaus ntuj es tag os. Cov no yog qe xyaw dos na, cov no yog tawv nyuj nyuj. Hnub no ces peb noj li no. Peb luaj ib hnub ces luaj qhov no rau tom no xwb na. Luaj qhov no rau pem no. Peb luaj ib tag su tag li no. Tshuav cov no na. Tshuav los sab no, tshuav cov ntau. Tshuav ib qho nyob rau tim no na. Muaj tus ntoo no thaiv lawm nyob rau tim no na. Nyob rau tim uas qhov uas do do tim no. Ces tshuav ib qho tim no, luaj ib hnub xwb tsis tau tag na. Tshuav ib qho tim no tsis tau luaj tag. Tshuav qhov no tseem tshuav ib qho tsis tau luaj na. Qhov tid ces yog luaj ces ib leeg ces luaj ib hnub, ho yog ob leeg ces luaj ib nyuag chim. Tab sis tsis tau mus luaj, luaj qhov no tag tso mam mus luaj qhov tid lauj. Tag kis no peb tuaj ces nce toj thiab ces tsis thaij na, tsam no mam thaij na. Tsam no mam thaij saib toj roob pem, saib hav ntoo hav xyoob hav ntoo. Kuv zaum xwb, zaum xwb. Tsam kub kub ces nkees nkees sawv ces tsis sawv, zaum no thaij xwb. Tus ntoo no pheej thaiv li ne. No tias av tiaj suab. Puag tim cov qab huab no yog av tiaj suab tab sis tiaj suab twb tsis nyob ntawd lawm, tiaj suab nyob ploj rau tom, rau sab tom no na. Ho rau sab tim no ces tiaj tshav ntuj, tiaj tshav ntuj hav mam nplej. Ces tuaj rau ntawm lub roob ntawm no rau sab tod ces yog hav ntooj. Qhov no ces los rau pem Hmoob Yaj Hmoob Xyooj. Txoj kev uas los rau nram peb tsev ces yog rau tim no. Twb muaj ib lub tsev liab tsawv ntim no na, qhov no na. Tim no yog tsev yov. Li ntawd xwb os, mam sib ntsib dua na. Peb yuav hov txuas, hov txuas rau yuav rov mus teb na.